Bonjour deoc'h bugale, me zo 'vont da lenn deoc'h Lom war ar maez, ul levr kozh, ken kozh ha me memes. Hag a blij din kalz abalamour o vont da welet an tresadennoù a zo pinvik-mor, gwell e vez ur bern traoù dre munud neuze deoc'h-c'hwi da glask ha da sellet pizh. Deuet eo an hañv. Deuet eo Lom da chom war-maez e ti tonton Job ha tintin Mai, e eontr hag e voereb. Emañ Lom o sevel, emañ tintin Mai o tont eus ar puñs. E-pad an hañv ec'h a Lom da sikour e voereb. Setu-hi neuze o tastum uioù. Emañ Lom o reiñ boued d'ar yer ha d'ar poñsined. Gwelout a rit ar c'hilhog ruz hag ar c'honifled ? Ha sellit pizh deus ar poñsin melen o tont 'maez deus un u. Un tamm aon 'neus Lom rak ar vuoc'h filo. Ken tev eo ! Deskiñ a ra goro memes tra met n'eo ket aes. Emañ ar baotred o kargañ laezh war ar c'harr-samm. Aezetoc'h eo reiñ laezh d'an oan, Lom ? Ya avat, eme Lom. Emañ ar moc'h bihan o tennañ o mamm, emañ Naig o sellet. Ha gloan zo pep lec'h, 'blam 'mañ un den o touzañ an deñved. Tomm eo an amzer hiziv. Deomp da neuial 'barzh ar poull e-kichen ar vilin eme Yannig. Emañ Lom o tiwiskañ anezhe. Emañ Yannig 'barzh an dour o lâret Deus 'ta Lom ! Ha pelec'h emañ Naig ? Kaouet 'peus anezhi ? Goude-se 'ra Lom ha Naig da c'hoari 'barzh ar park. Kalz tud zo o labourat, kalz loened zo ivez, saout, kezeg, houidi, balafenned, gwenan. Diwall da vezañ flemmet Lom, eme Naig. Deomp da guzhat 'barzh ur bern foenn, eme Lom. Setu bremañ tonton Job gant e draktor ha Lom zo drek 'barzh ar c'harr. Sellet 'ra deus un den oc'h arat, unan all oc'h hadañ, met piv zo o tont gant an hent ? N'eo ket paotr al lizhiri ? Naig ha Lom zo oc'h ober an eost. Al labourerien zo o tebriñ un tamm bremañ. Unan zo o kousket memes ha daou zo o troc'hañ an ed. Sellit deus ar spontailh ! Ha gwelout a rit ar re bihan o lammat ? Hiziv emañ an dud o tastum ar frouezh, per, avaloù, sivi, mouar, a bep seurt zo. Emañ Lom o tastum per gant tintin Mai, emañ Naig o lakaat avaloù 'barzh ur baner. Ha diwallit da gouezhañ diwar ar skeul, bugale ! Lom hag an dintin Mai zo 'vont d'ar marc'had da werzhañ frouezh. Kalz traoù zo da welout war an hent, ur pont bihan, ur paotrig o pesketa, ur vaouez o kannañ. Aet eo Lom hag an dintin Mai er marc'had. Ret eo prenañ legumaj eme an dintin Mai. C'hoant 'm eus da gaout meloñs eme Lom ha kalz traoù zo da werzhañ, avaloù, karotez, uioù, laezh. Ha te, petra 'teus c'hoant da brenañ ? Plijout a ra da Lom ha da Naig da vont da c'houldriñ, da reiñ greun d'an dubed. Setu unan o nijal kuit dre ar prenestr. Ur bern a zo moarvat. Ale setu an noz, da gousket bugale, poent eo bremañ eme tonton Job. Setu Lom en e gambr, emañ Naig er sal-gibellañ, petra a ra aze ? Tan zo 'ba 'r chiminal ha n'eus ket trouz ken. Noz vat ! Ha setu bremañ un tamm geriaoueg evit ar gerent, un peu de vocabulaire pour les parents en espérant que vous arriviez à lire tout ça. Kenavo !